қайшылап қазанаттарың, бақпен бабы сай келсе оза адаттарың. Ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтыр бөркіңді азаматтары! Ассалаумағалейкүм, құрметті атсүйер қауым! Сіздерді 1 мамыр бірлік күніне және қасиетті оразайттың құрметіне орай 2022 жылдың 3 мамыр күні Кербұлақ ауданының азаматтарының ұйымдастыруымен өтетін ұлттық ат спорты ойындарына шақырамыз. Тіркелу уақыты сағат 8:00-ден 9:30-ға дейін. 10:00-де бәйге басталады. 12:00-ден 14:00-ге дейін оразайттың құрметіне үлкен ас беріледі. Аламан бәйге 28 шақырым. Кіру жарнасы 15,000 теңге. Жүлде қоры 1 орын автокөлік, 2 орын жылқы, 3 орын өгіз, 4 орын 50,000 теңге, 5 орын 40,000 теңге. Құнан бәйге 10 шақырым. Кіру жарнасы 10,000 теңге. Жүлде қоры 1 орын түйе, 2 орын 150,000 теңге, 3 орын қой, 4 орын 30,000 теңге, 5 орын 20,000 теңге. Тай бәйге 5 шақырым. Кіру жарнасы 5,000 теңге. 1 орын тай, 2 орын 100,000 теңге, 3 орын қой, 4 орын 30,000 теңге, 5 орын 20,000 теңге. Батақор бәйге 1 айналым. Жүлде қоры қой. Қатаң ескерту: құнан мен тай тексеріледі. Төрешілерді тыңдамаған жағдайда, жарыс жолын қиған жағдайда, балалардың бір-біріне қасақана кедергі жасаған, шабандоздар бірін-бірі сабаған және басқа да тәртіпсіздіктер байқалса, бәйге берілмейді. Сонымен қатар, сол күні сағат 14:00-де өтетін жаппай көкпарға шақырамыз. Көкпар ережесі жетексіз, айналдырусыз. Салым қоры 1 миллион теңге. Бір өгіз және ұсақ малдар бар. Мекен жайымыз Алматы облысы, Кербұлақ ауданы, Қаспан ауылындағы аудандық атшабар. Байланыс телефон 8-777-164-08-62, 8-777-007-76-77, 8-771-491-95-07. Келіңіздер, бәйгелі, салымды болып қайтыңыздар.